Ang nini, nwng ani area ni belai ya phano, ano vote bari ya phano, ani thangma ni bwsa. Ani ano 100%. Nongni thamchi le chwng aro chwng bo swngwi tongkha media o bwsa bai hai kaka kokong bai phaimaya simi se yang nara. Puila belai no hambai chini joto media songno. Chini naidi miya 10 tarik. Chini TTAADC general election ni last prochar. Abo norok jotono sio sara Tripura haste. A jaga miya gothona abo kunu kwtal. Phiya ba ang uansogo ang uano ta. Tei khoroksa Nirmol, takhuk Nirmol. Bo khoroksa munusu twtwi bahai khe aswk bini thani bwkhao aswk phano maya kwrwi jinis o munusu. Aswk khe bini bwkha, bomtwi hai bwkha ang uanao bono. Aswk potok potok khe bui kwlai poito bo miya Swrangchati channel o kaisa sai tongo, allegation rwi tongo je Tipra Motha rok se attack khai hwnwi. Tamo uansuknai mo hai borokno. Immature politics, uneducated politics, karon bo khoroksa uneducated, o dopha o, o society o, lekha pora kwrwi society o, bokhorogo kunu kwrwi hai se, aboni bagwi tini bomo hai samung khai mano. Bo dopha o nwng nukha je khoroksa bwrwi buma bodolrokno nwng hai khe bumani no. Bo political o chwng nukya chini entire Tripura o hai se. And borok srai srai bwrwi dopha rok, bwrwi bosong no chwng aswk khe respect khaio. Borokni Prime Minister, India ni Prime Minister tamsa, "Beti Bachao, Beti Padhao." Mane bwrwino bachidi, bwrwino kaham, kaham sikha rima kok sile. And tini bo khoroksa o jagani candidate, such a useless person. Ha? Tini khoroksa ani mani soman, ani baini soman, ani moini soman rok hai borok tini pata pata khwlaijak hai se. Announce bo miya sai tongo je Tipra Motha rok phai. Main incident tamo hai se. Are Nirmal Babu, Ishwar Kaitor Bhogoban tong hai se. Saka nokha naikhlai tongo. Khoma khaiglak nono hai se. Nwng tini BJP power tongo, nwng tini khom khom hai ma tongo nwng. Jephru nini o post power position kwmao nwng. Nono Tiprasa rok, nono hachingsa kolsa khini se nono dam rwglak hai se. Karon tini jotono swraijak. O bumani je mokol muktwi, jara chini mani mokol muktwi, mo magwna thanglai se. Nwng komma kommarai nwng hai se. Ang Suraj Debbarma phano tongmungno ani bwrwi bwsano yago upore ang jodi yak rwkha khe ang bo komor khanai hai se. Karon tangwi chwngno o ha naithok swngcharno nai se ma song hai se. Buma chwngno 9 mas bobo tonwi chwngno swngchar phunukgo, kaham hamya phunukgo. Gandhi nile ka aulad. Bo pura Gandhi nile khun ka aulad hai se. Omo hai borok tini munusuya bo. Ekta posuni gyan. Election aswk khe torjakha, aswk khe sak sakno nangjakha. Silai patham bogwi tini injure khaikha, guli nangkha Tiprasano. Incident, main incident tamo? Chwng jotesto sara Tripura ni, sara Golaghati, Takarjala, Jompuijala joto siwai se. Aro norok tei jeswk phano kahini swnamdi. SP, even SP no poito borok guli chalokha. SP no poito borok khakla guli nangkha. Phiya ba o sakao tongnai mungni Mukhyamantri, ha, buani doctor Manik Saha ni chabi bai tini borok riyami tongo. Somutwi case naibi action wngya tabuk, karon tangwi, karon i ka asa kasuk tongnai. Aboni baino hwno o Nirmal song, tei joto tongnai jara jonojati hinai borok jonojati, borok wngkha juta moja, juta moja party, a juta moja borok use khaijak Manik Saha ni yakung tolani a juta bai moja morok no hai se. And bwskangni 17 tarik norok joto sio Tiprasa no kwplai wngnai. Aphuru 13 jona, 13 jona, 13 jona pura ekdom ahot tongjak. Aboni bisingo chini Jompuijala ni khoroksa Bijoy Debbarma hinwi. Tam khai sadharanto mwkhwtwng phalnai bisila. Boni bo jora jora bini baba no bo mwkhwtwng phalo chubao. Bo guli nangjak tabuk GB sakham nogo. Abo to chwng chamani kok. But police ni hoite tamo thai nagina ta. Abo chwng nugwi tongo je Tiprasa ni thani o rajyo ni ang bai chwng sao. Ang tini bo sao kok hai se. On camera no sanai se. Tripura rajyo kuno politics kwrwi. Tripura rajyo direct rajniti, Tiprasa versus mong dophani borok hai se. Nwng Tiprasa to tei nwng se tabuk, nwng se uansuk nini bokhorok nwng se uansuk di, bokhorok khino bar khai di, nwng se uansuk o Tripura ni rajniti, Manik Saha ni uklogo, Manik Sarkar ni uklogo, Sudhir Rai Barman ni uklogo kwlai tongnai nwng. Tripura rajyo o kuno BJP, CPM, Congress kwrwi, direct rajniti, Tiprasa versus bong dophani borok hai se. Omo nwng tini srai srai khe uansuk di Tiprasa rok. Aboni bagwi Tiprasa bai Tiprasa thwilai dinwi silai patham brung brung Nirmal Nagar horwi ekjon candidate, bo candidate ni ortho sira si bo. Candidate mane tamo? Karon boni to kunu siya, ekta lekha pora kwrwi. Kaisa office ni hoite je kunu kaisa circle ongkhor phaikha ba kaisa ni office order ongkhor phaikha, kwbangma tabuk phaibile ang thangwi kwbang phaibile na office order EVM ni phaini ba je kunu connection, just mane English bai mang se phaio. Rwngba bo porina rwngya. Karon uneducated cherai bo. Kun khlai si. Haino na matro Bharat Mata ki actually, actually, a thai thani actually sama bai chimino dophano mwthang maya. Suja kok hai se. Omo uneducated borok rok tongwi no dopha tei uneducated no Tiprasa rok tei tolok kwrwi bo hai se. Abo bai norok nukha na Tipra Motha o fresh, the most qualified and quality leaders. Jotono education gwnang. Jotono graduate and master degree. Even including IAS officer, taklai chini candidate. Borok hai musuk sikok Hyderabad thang security khainai rok hai se. Abo mani tini om hai rokni bagwi no, o chikon ni bagwi no, om hai rok wansuk mani tini dopha bo hai khe bwrwi bwsano yak tisajak nang kai se. Tini bwrwi bwsano yak tisani bolai samba kaisa posu ni giyan rok. Tei kun kwrwi. Nal bo bono bung tak tak khojak thung. Ang non thani request khaina muchungo. Khoroksa bo 3 mas ni pregnant. Ang bai tabukno personally mane ang bono saka tabuk to poro kono cholijak. Ang ekdom bwkha bai chubana muchungo, haiphano chubai maya tabuk poro kono. Karon tamo saman i morok o juta moja rok kaisa bongni bupha Manik Saha no salaiwi kaisa borok face khainai. Ang no bising tini on camera bising sao. Borok tini sokol 17 Pekarjola joma joma voter. Kebo baksa Amtoli ni kwlai bai se. Borok ano vote kaisa bo rwnani kwlaiya. Ani thani amai bwkha kwlaiya se. But ang bono sao tini bong bwskango on camera sao ang borok bai thwiyasa tongnai because they are my Tiprasa, they are borok ang chini Tiprasa. Omo se chwngno bubagra phunukma se. And election paimani yagulo ang bong nogo khoroksa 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 visit khai ani je mansa joto ang chubanai hai se. Whatever it is, omo Suraj Debbarma ni boyan. Twi no Ishwar Kaitor Bhagwan ano kwplai khai chongwi rohor ang khe ang borokno 100 ni bising 100% chubanai. Ang je mansa chubanai hai se. Ani kha kaham bai, kha kuphur bai chubanai. Tei kono kono kok kwrwi. Ani voter ya hinwi ang borok hai rajniti thwngna phaiya. Ei borok ani voter se kwlai bla borok ang rang ri chubai khe tang haini ani thani amai don nugula hai se. Ang jephuru phainai nongni camera no tubui no ang borok malai phainai. Tei kono kok. Belai no hambai and jara mohai mohai samung khai tongnai rokno ang sanai Ishwar Kaitor Bhagwan nongno kono dino khoma khaigla. Emon saja manai moni char pas guna manai hai se. Char pas guna manai. O din kiphilwi phainai. Sorgo bo orono, norgo bo orono, kormo lekha bo orono hai se. Abo swlaijaknai, nwngno tabuk nwng se nini behavior se nwng change khainai, nwng se swlainai tei kunu kok. And Nirmal Babu, nwng jotogo ei je sitra rajniti khaimani bondo khaiya hwnkhe chini o dopha o chwng tei tongwi mano. And jephuru bo mondol president wngkha, oroni tabuk prathi chongjakha. Teibo atongko wngkha. Tei kunu khai karon bo sob somoi area o naio, sob somoi osringkhol. Bo khoroksa osringkhol borok, area bo osringkhol bo khaina chesta khaio se. Bini jara tongnai borok, bini guidance bai nango. Chwng sini bwle sabo sabo tong. Main, namely ang saimano namely. Khoroksa, khoroksa, khoroksa bung no ang namely saimano. Sabo, sabo, sabo oro involve tong. Mokol baithang bai joto nukjak, sabo silai patom twi kokjak hai se. Aboni bagwi ang koinani muchungo. Om hai rok tongmung bwskang dino bondo khai khe chwngbo yak derwi tongla khai se. Omo bai no buji nang thung. Hambai sir. Hambai.